يا حبيبي يا محمد بلغ الله برضي الله تعالى على حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ولي جميع أزواجه وذريته وجميع شعب القرابة وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين جميع الملائكة المقربين جميع الفقهاء والمهندسين والقراء والمبشرين والسادة الصوفياء المحققين جميع الأولياء كما شريك الأرض خصوصا إلى من سيدنا خديجة بنت الخويلد وسيدنا أبو بكر الصديق وسيدنا عمر بن الخطاب وإلى سيدنا عثمان بن عفان وإلى سيدنا علي بن أبي طالب وإلى سيدنا الحسن والحسين وإلى الإمام علي زين العابدين وإلى الإمام حسن البصري وإلى شر السكت وإلى الإمام سنيد البغدادي وإلى الإمام سفيان الثوري وإلى الإمام حنيفة مالك الشافعي أحمد بن حنبل وإلى الإمام أبو الحسن الأشعري ومن شرم تريدي وإلى حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي وإلى سلطان الأولياء سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ إبراهيم الخطبة والشيخ محمد سلمان المدني والشيخ محمد الرشيدي بن عبد الله كلام البنجري والشيخ عبد البنجري والشيخ محمد بن عمر البندري والشيخ زين الدين الزمبوي والشيخ علي بن عبد الله البنجري شروان عبد بن سلمان مولي والشيخ محمد زاني وترمذي صالح محفوظ البنجري والشيخ زكريا البنجري والشيخ إسماعيل البنجري والشيخ ترمذي صالح محفوظ البنجري والشيخ محمد عبد البنجري والشيخ محمد نافذ البنجري والشيخ عبد الصامد بن عبد البنجري والشيخ محمد زين العلم البنجري والشيخ شعراني عارف البنجري والشيخ بدر الدين البنجري والشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري جميع شيخنا ومعلمنا وأساتذتنا وآبائنا وأمهاتنا بالمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات شهد الله لنا لهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikatan muqarrabin ya rahman ya rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Syukur alhamdulillah, malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah berkumpul berjamaah beretikaf di dalam ini masjid. Mudah-mudahan berkumpul berjamaah beretikaf kita di dalam ini masjid senantiasa dipandang rahmat dan diridai oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga beliau, sahabat beliau, zuriat keturunan beliau dan para pengikut beliau ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah malam hari ini sama-sama kita
mengaji kandungan kitab Sabilul Muhtadin yang disusun oleh Al-Arif Billah Datuk kita Kelampayan Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrari fid dharain amin. Masih di dalam kajian kita menyatakan permasalahan azan dan iqamah dah. Bismillahirrahmanirrahim. Syahdan adalah bang atau azan dan iqamat itu beberapa syarat dan beberapa sunnah dan beberapa makruh. Bermula syarat bang, syarat azan dan iqamat, yaitu masuk waktu. Karena bahwasanya ia karena memberitahu dengan dia, maka tiada sah lagi, tiada harus bang atau azan dahulu daripada waktu. Jadi munnya belum sampai waktu sholat fardu nih kada harus azan. Ini dengan ijma, melainkan bang atau azan subuh, maka harus ia kemudian daripada nisib malam, separuh malam. Karena hadis nang sahih lagi akan datang ya, kayak di Madinah, di Makkah itu pertengahan malam azan tuh. Nah, jadi orang kau bersiap-siap nang hendak mandi, nang hendak sembahyang malam itu tuh. Adapun hikmahnya adalah bahwasanya segala manusia tatkala fajar adalah setengah mereka itu junub dan setengah mereka ada nang taguring, maka disunatkan azan dahulu daripada fajar. Nah, supaya jaga mereka atau tabangun mereka dan bersedia mereka memperdapati fadilat awal waktu. Itu tuh kebanyakan manusia itu berhubungan intim suami istri atau bajunuk itu waktu malam. Ada aja bang waktu siang, cuma kebanyakannya malam lima. Iya lah, banyak malam ke banyak siang raya bang, banyak malam banyak siang. Malam ke siang, malam banyak lah. Nah aja takuni berataan sini nah, kira-kira banyak malam juga pada siang. Mun siang tuh mah igau mbahana tahannya mah wae, cuma malam kebanyakannya. Jadi orang nang bajunub itu kebanyakan malam. Orang nang guring tuh pun kebanyakan malam juga. Nah jadi mah ingatakan nang bajunub agar mandi lah, nang taguring supaya bangun. Nah itu, nah nisib malam tuh separuh malam tuh dianjurkan ada nang azan situ. Nah, itu hikmahnya. Kenapa mati azan ya separuh malam? Kan ada hadis nang sahih nih. Nah, adapun iqamat
qamat tulah, maka tiada didahulukan ia atas waktunya dengan tiap-tiap hal. Dan waktu iqamat itu pada hak orang nang sembahyang seorang dirinya, yaitu ketika hama handaki masuk di dalam sembahyang. Dan waktunya pada hak orang nang sembahyang berjamaah, yaitu atas izin imam. Mun imam kadeda lagi jangan hendak kamat-kamat. Nah, bila inya imam datang beunggut imam nih jadi imam. Nah, jakamat tuh. Atau jadi imam kamat. Nah, disuruh lagi. Nah, dan jikalau dengan isyarat sekalipun hanyar kamat toh, maka jika didahulukan iqamat itu atas izinnya imam, maka dalamnya itu ikhtilaf ulama. Kamat berdahulu nih dengan kada ada izin imam nih ikhtilaf ulama. Kata setengah mereka itu tiada kebilangan iqamat itu, tetapi nih nang asahnya di dalam tahqiq, kitab tahqiq, bahwasanya ia dibilangkan dengan dia, artinya disebutkan dengan dia. Dan disunatkan dua orang nang di dalam masjid dan tiap-tiap tempat bagi berjamaah seseorang azan bang ia dahulu daripada fajar, daripada nisib malam, separuh malam. Dan yang terabdal keadaannya daripada waktu sahur. Nah, ini paling abdal, azannya tadi di waktu sahur, walaupun kan separuh malam tuh sudah boleh. Teng jam 1 kan sudah tak. Nah, jam 00 sudah. Dan seorang azan, seorang bang iya sekung nendang berdua tadi, azan sekung. Kemudian daripada fajar, karena tersebut di dalam hadis nang sahih bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, bahwasanya anna Bilal, bahwasanya Bilal nih inya itu ya azan billaili pada waktu malam. Faqulu washrabu hatta yu'zana ibnu ummi maktum yu'azin. Nah, bahwasanya Bilal itu azan pada malam, maka makanlah kamu dan minumlah kamu hingga nang azan itu anak Ummi Maktum. Nah, bermula hikmah pada azan nang demikian itu membedakan azan bang. Nah, bang atau azan yang dahulu daripada fajar, daripada bang azan nang kemudian daripadanya. Tiada sunat melebih atas dua orang, melainkan karena hajat. Maka jika tiada diperoleh
yang azan yang bang itu melainkan seorang jua, hendaklah bang azan ia 2 kali, sekali dahulu daripada fajar dan sekali kemudian daripadanya. Nah, dan jika disimpankannya bang tadi, azan tadi atas sekali jua, maka nang terutama yaitu kemudian daripada fajar jua. Jadi amun nang tukang azan tu sikung aja, tapi nya berdua telah nang waktu sahur sekong azan kena sampai waktu subuh nang azan nang lain pulang. Nah, kena mun kita diberi umur, diberi rezeki, diberi kemudahan, ditakdirkan Allah sampai kita tulah berziarah ke kubur Nabi, berziarah ke Baqi, dapat salat di Masjid Nabawi, dapat berziarah ke Baitullah, dapat melakukan ibadah umrah nang wajib atau nang sunnah, atau melakukan ibadah haji. Nah, insyaallah tatamu nang 2 kali mendengar azan di waktu malam subuh ini. Sampai hari ini azan nang kayak ini dilaksanakan di sana di 2 tempat ini lah. Nah, di Masjid Nabawi lawan di Masjidil Haram. Jadi mun sudah mengaji kayak ini kita kada takajud lagi kenapa 2 kali azan. Jadi sampai di Madinah, sampai di Makkah takajud-kajud. Karena memang ada dalilnya. Itu adalah. Namun kita di sini kalau ada nang sarik, misalnya ilmi, nah biasanya subuh kan misalnya kakurdi nang azan, nah lalu nang tengah malam waktu sahur nih ilmi nang azan. Bingung kena kita di Banuan ini. Jam 2 azan atau jam 3 nama igau dia, padahal ilmunya nak memalakan ilmu tu lah. Dan disyaratkan pula, apa syaratnya? Bagi azan dan qamat itu tertib pada sekalian kalimahnya seperti lapasnya nang telah tersebut itu. Maka jikalau ditinggalkannya akan dia, dan jikalau dengan lupa sekalipun tiadalah sah azannya dan iqamatnya. Nah, mau ditinggal ada tuh. Nah, kada sah azannya atau qamatnya, nya wajib tartib tuh lah. Nah, tartib binya Allahu Akbar, Allahu Akbar, ulangi pulang Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Itu tartibnya kayak itu. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kada boleh hayyalal falah, berdahulu hayyalal falah. Nah, ini kada sah azannya. Nah, jadi hayyalal shalah kayak itu tak. Sampai itu untuk qamatnya demi itu juga.
Dan disyaratkan pula bagi keduanya mualat. Arti mualat itu berturut-turut antara segala kalimahnya. Maka jika ditinggalkannya akan dia, dan jikalau dengan lupa sekalipun kada sah keduanya. Tetapi tiada memberi mudarat sedikit berkata dan diam dan tidur dan vitam. Vitam tu ujar bahasa kita mau dan gila nang satu mat. Nah, sedikit berkata Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Lalu bupandir tu bujuri jadi itu. Jadi ilmi bujuri ini tuh sedikit aja pandirnya. Amun inya racap bujuri ke situ, imban itu pindah ke situ. Itu nah alih ke situ pulang. Asyhadu an la ilaha illallah. Ini banyak pandir ngaranya meh pada sedikit aja pandirnya. Atau na Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Jangan ke situ, pajang tagugur orang teh. Nah, sekali ini tuh aja. Nah, ini kada merusak nenek. Nah, sedikit bakata atau mbah Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Pindah hanyut bener pang lagunya. Lalu taguring siti. Ditagur oleh kawan di belakang. Iya. Kawa sidin guring sambil berdiri sambil ajan sidin kawa guring. Ya kan apa-apa mie ada sedikit saja. Atau mie tak ajan nih Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Ngarep penambayan ajan takangam tagana tadiam. Ngapa lagi mbahnya ini nih? Bahkan saking kada tak ingatnya lagi betakun apa sambungannya aja. Kada papar ya boleh aja masih ilmiah. Nah, jangan ikam tarusakan nana jangan itu lah. Sambungannya apa? Atau pitam inya atau gila satu mat aja gilanya tadi. Nah, karena kada mencidrakan akan bagi memberi tahu. Karena ini kada menciderai untuk memberitahu tibanya waktu sholat. Dan disyaratkan pula keadaan bang azan dan qamat itu daripada seorang sikong, maka tiada sah keduanya daripada dua orang atau lebih. Seperti dibawa oleh orang nang azan anu azan iqamat akan setengah daripada kalimat yang nang kalimat ini tetap dan disudahi akan dia oleh orang nang lain dengan setengah nang tinggal daripadanya, maka yaitu tiada memadai karena bahwasanya ia mendatangkan iltibas. Dan jikalau serupa keduanya pada suara sekalipun, artinya Allahu Akbar ilmi, asyhadu an la ilaha illallahnya raya, asyhadu anna Muhammadur Rasulullah ilmi, hayalah sholahnya raya, hayalal palahnya ilmi.
asyhadu an la ilaha illallah udah nang bergantian ini kada sah nang kayak ini. Nah walaupun suaranya mirip benar, orang kada tahu pada berdua itu aja. Nah suaranya mirip. Dan disyaratkan pula keadaan keduanya itu dengan bahasa Arab, maka tidak sah keduanya dengan bahasa nang lain. Artinya azan qamat tuh dengan bahasa Arab. Allah maha besar, Allah maha besar. Kada kawan yang kayak ini. Kada kawan yang kayak ini. Tatap tupang Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jika ada di sana nang tahu akan bahasa Arab dan lagi adalah keduanya itu karena sembahyang berjamaah. Adapun jika tiada ada di sana yang tahu akan dia, ada yang tahunya bahasa Arab atau ada keduanya karena sembahyang seorang diri, maka sahlah keduanya dengan nang demikian itu. Dan sunnah muakkadah baginya belajar bang. Sunnah muakkadah tahu nih muakkad. Nah dianjurakan benar baginya belajar bang ini dan qamat dengan bahasa Arab. Dan disyaratkan bagi keduanya memperdengarkan setengah daripada jamaah. Dan jikalau seorang sekalipun jika ada keduanya karena sembahyang berjamaah, karena bahwasanya berjamaah itu hasil ia dengan dua orang, maka kada memadai ia memperlahankan dia dengan sekira-kira kada mendengar akan dia seorang daripada mereka itu. Dan jikalau dengan setengahnya sekalipun nang lain daripada tarjih karena tiada hasil memberitahu. Aja nikamnya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kawan nang hendak berjemaah tadi, hendak berjemaah kada mendengar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya benar hendak guring. Nah, dan disyaratkan pula bagi keduanya memperlahankan memperdengarkan dirinya jika ada keduanya bagi azan bang sembahyang seorang diri, karena yang maksud daripada keduanya pada ketika itu zikir. Nah ajan qamat tadi menyesorangan aja. Dan sunat bahwa ada menyaringakan suaranya dengan iqamat terkurang daripada menyaringkan dia dengan azan. Minuman dulu nah. Minuman berdatang, makan nih wadahnya. Bismillah. Alhamdulillah ya Allah. Balak dingin udah. Nah. Jadi bahwa sunat inilah menyaringakan suaranya dengan iqamat terkurang daripada menyaringkan dia dengan azan. Kalau azan bahimat isidin ini suaranya kencang. Nah, amuninya kamat sadang-sadang aja. Ada ini kamat bahimat terbalik nih. Nah,
ajennya gimit kalau salah gimit lalu kamatnya nyaring nah nih salah terbalik. Nah ajennya nang tak nyaring, kamatnya tak kurang karas. Dan disyaratkan pula bagi keduanya ketiadaan sarab, maka jikalau dikasatnya dengan melapaskan azan atau qamat itu mengajari nang lainnya, tiadalah dibilangkan dengan dia. Nah jadi mutlak niatnya itu niat azan, mun ada niat melajari lah tasarruf nya mencampur. Nah iya ajan iya qamat iya melajari nang lain, ini kadalah dibilangkan dengan dia azan, karena ada sharab nang menafikan kasat memberitahu, karena nangaran tak campur keinginan hendak mengajari orang lah kada murni lagi kasat dari ajan dan qamat tadi memberitahu sembahyang akan masuk waktu. Dan tiada disyaratkan nah pada keduanya itu niat atas nang asah. Jadi azan dan qamat itu kada nah ini atas pendapat nang asah, kada disyaratkan azan dan qamat itu niat, tetapi seyugianya bahwa disunatkan ia pada keduanya. Nah berarti mun berniat azan itu memberitahu sampai waktu sholat fardu, ini dapat pahala pulang. Amun inya kada berniat ya kada apa-apa juga, karena kada disyaratkan berniat. Nah tapi amun sidin berniat sang haja aku ajan ji sidin hendak memberitahu orang waktu salat fardu dah datang tiba sudah ajannya sidin Allahu Akbar. Nah ini dapat pahala sunnah pulang. Bermula disyaratkan pada orang yang azan, orang nang bang tadi dan orang nang iqamat itu bahwa adalah ia Islam lagi mumayyiz, orangnya Islam mumayyiz pulang, artinya bisa pinandu nang baik nang kada baik, maka kada sah bangnya adan qamatnya azan dan qamatnya daripada orang kafir, dan kada sah pula azan dan bangnya orang nang gila, dan tidak sah pula azan dan qamatnya kakanak nang kada mumayyiz, nang belum mumayyiz tah. Nah seperti yang mabuk, karena bahwasanya nah ia ibadah dan nang kafir dan nang kada mumayyiz nang mabuk loh, karena azan tuh ibadah, orang kafir kada mumayyiz gila kanak-kanak. Kenapa? Tiada keduanya ahli bagi ibadah. Nah, nang kada mumayyiz nang kafir itu, nah itu kada ahli ibadah dan dihukumkan dengan Islam kafir dengan mengata dua kalimat syahadat pada bangnya. Dihukumkan Islam orang kafir dengan mengata dua kalimat syahadat pada azannya, maka hendaklah diulanginya pula azannya, karena jatuh permulaannya di dalam kufur melainkan kafir juga. Maka tiada dihukumkan dengan Islam, nah karena diiktikadkan
bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam pasuruh Allah Ta'ala kepada Arab jua, tiada kepada nang lainnya. Jadi orang itu kafir bilinya azan mengucap 2 kalimat syahadat. Nah pada azannya tadi, nah dihukum makan dengan Islam. Nah dihukum makan dengan Islam si kafir dengan mengata 2 kalimat syahadat pada azan. Nah maka hendaklah diulanginya pula azannya tadi, karena jatuh permulaannya di dalam kufur. Amun inya kada bertujuan, nah kada bertujuan si orang nang kafir nang mengucap syahadat tadi, nah maka tidak dihukumkan dengan Islam. Kemudian bertujuan hendak Islam, cukup aja sudah di mau ucap azan tadinya, tapi diulang pulang disuruh, karena diiktikadkan bahwasanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu pasuruh Allah. Dan disyaratkan pula bagi orang yang azan, orang nangbang, bahwa ada ia laki-laki, dan jika ada ia kanak-kanak sekalipun, seperti yang telah terdahulu perkataan atasnya, maka kada sah azannya babinian dan kada sah azannya khunsa, bancir, bagi segala jamaah laki-laki dan jamaah khunsa. Nah, seperti tiada sah keduanya jadi imam bagi mereka itu. Jadi nangaran bancir ini nangaran orang bakalamin ganda ning ini, ada ampun lalakian di awadah inyan itu, ada ampun babinian, ngarannya bancir, lain bencong. Kalau bencong itu laki jadi-jadian, lalakian jadian itu bencong. Lalaki tapi kelakuan membibini itu ngarannya bencong. Kalau inya bancir kita sajinkan lagi melombok leme. Nah bila inya gana ciplak, bila inya halus rawit. Ada nang tatangan pada ciplak lawan rawit, ngarannya lombok bancir. Dipadahakan ciplak tia hijau, dipadahakan rawit tia tagana pada rawit, lalu dipadahakan lombok babanciran. Nah itu tak artinya dipadahakan lalakian lain, dipadahakan babinian lain, karena kedua-duanya ada. Kelamin babinian ada, kelamin lalakian ada. Maka ketika inya ini jadi imam, mengimami lalakian nang bujur-bujur lalaki nih kadesah. Sama babinian jadi imam, makmumnya lakian, mantang bininya qari, kemajumai jadi imam, aku jadi makmum, kadesah. Nah jadi ajannya khunsa, ajannya babinian itu kada sah tadi. Nah bagi segala jamaah laki-laki dan jamaah khunsa. Nah adapun azannya perempuan dan khunsa bagi jamaah perempuan, maka yaitu harus boleh ja. Nah harus seperti yang telah terdahulu perkataannya atasnya. Dan jika mendirikan sultan umpamanya akan seorang dengan senantiasa mengerjakan azan di dalam masjid atau barang sebagainya, maka disyaratkan bagi sah nang demikian itu bahwasanya adalah
nang diberikan itu adalah balik lagi akil, lagi kepercayaan, lagi tahu akan waktu. Karena bahwasanya nang demikian itu wilayah, maka disyaratkan keadaannya ahli baginya. Anak sultan ini mengangkat seseorang itu sebagai muazzin di dalam masjid, dan disunatkan mengatas segala kalimat iqamat itu dengan segera dan dengan tiada menyerangkan suara, kada menyaringkan suara, dan mengatakan segala kalimat azan itu dengan tartil, karena disuruhkan dengan demikian itu di dalam hadis Hakim. Dan lagi karena bahwasanya azan itu bang itu itu bagi segala mereka nang gaib, maka nang layak dengan dia tartil. Dan bahwasanya iqamah itu bagi segala mereka nang hadir, maka nang layak dengan dia segera. Artinya ketika azan tuh orangnya kada tak kumpul lagi, imbahnya hadiran orangnya segera aja bakamat nih itu tah. Dan perlahan, dan disunatkan pada azan itu menghimpunkan antara tiap-tiap dua takbir dengan satu napas. Allahu Akbar, Allahu Akbar sanapas, jangan Allahu Akbar behinak, Allahu Akbar behinak pulang. Ini dua napas katanya, dua takbir ini. Makan kan takbirnya dua kali, Allahu Akbar, Allahu Akbar sanapas. Itu sunnahnya kayak ini. Dua takbir dengan satu napas, serta disukunkannya ra takbir nang pertama daripada keduanya. Allahu Akbar disukunakan raknya, Allahu Akbar, kada Allahu Akbarullah ini dah. Jadi emunnya tahu kita nih kawa manata-nata leh di mapa etika cara orang ajan itu sukun disukunakan akbar nang pertama, Allahu Akbar disukunakan raknya tadi, jangan dibarisi Allahu Akbaru. Jadi sukun bagana di situ ba mati. Disunatakan ra takbir nang pertama daripada keduanya dengan disaktah nang sedikit, karena mengikut bagi nang warid. Maka jika tiada disukunkan akan dia, maka nang terutama bahwa dibarisi akan dia dengan baris di depan. Dan kata setengah dengan baris di atas, dengan memudahkan baris alif Allahu kepada ra akbar. Bersalahan bagi nang tinggal daripada segala lapas, maka sunnah dibawa tiap-tiap satu kalimat daripadanya dengan sanapas, dan disunatkan pada iqamat maha menghimpunkan tiap-tiap dua kalimat daripadanya dengan satu suara, melainkan satu kalimat nang akhir, maka hendaklah ditunggalkan akan dia dengan satu suara. Demikianlah hasil yang tersebut di dalam kitab Tuhfah, dan disunatkan pula pada azan itu, pada bang itu tarji', karena sabit ia di dalam hadis Muslim bahwasanya ia kembali kepada menyaringkan suara kemudian daripada meninggikan ia akan dia, atau kembali ia kepada menyebutkan dua kalimat syahadat kemudian daripada menyebut ia akan dia. Maka diketahui daripada illat nang tersebut itu bahwasanya sah. Bahwasanya menamai tiap-tiap satu daripada nang pertama dan nang kedua dengan apa? Dengan nama tarji'. Maka dari karena inilah ikhtilaf segala kitab Imam Nawawi, maka nang tersebut di dalam Majmu' dan lainnya bahwasanya tarji' itu nama bagi nang pertama, dan nang tersebut di dalam Syarah Muslim bahwasanya ia nama bagi nang kedua.
dan muqtada. Nah, muqtada kalam Raudhah. Dan asalnya bahwasanya ia nama bagi keduanya, tetapi yang terlebih masyhur yang tersebut di dalam kebanyakan daripada segala kitab Imam Nawawi bahwasanya nama bagi yang pertama dan disunatkan taswib pada dua nang sah tunai dan pada bang subuh qada, yaitu mengucap as-salatu khairum minan naum. Wallahu alam bisawab. Di sini aja dulu, mudah-mudahan sedikit daripada kandungan kitab Sabilul Muhtadin yang kita kaji malam hari ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan ilmu yang manfaat dan kita barataan dunia sampai ke akhirat. Amin Allahumma amin. Ya Allah ya Tuhan kami memohon kepada Engkau ampuni dosa kami ya Allah, dosa ibu bapak kami ya Allah, dosa guru-guru kami ya Allah, dosa istri kami ya Allah, dosa suami kami ya Allah, dosa anak cucu kami ya Allah, sahabat-sahabat kami ya Allah, jiran-jiran kami ya Allah, tetangga-tetangga kami ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat ya Allah. Istiqamahkan kami di dalam bertaubat kepadamu, di dalam beristighfar kepadamu, di dalam berzikir kepadamu, di dalam beramal ibadah kepadamu, di dalam bersalawat kepada nabimu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami ya Allah. Selamatkan kami di negeri dunia, selamatkan kami di negeri akhirat, dan matikan kami ya Allah barataan dalam keadaan husnul khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf zahir batin dunia dan akhirah. Usikum wa nafsi bitaqullah. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Musa al-Khabir